Papol. Madekka ki je. Iya, palla pa je. Jolo pa, suruh isu jolo wan. Oke, dari kaluku. Su. Loko jolo menre kaluku. Tellu na mala. Ada ni siddi kaluku mana? Siddi ni. Kena ni dua. Tellu ni. Ah, anak ni. Mana kapan ale usul na tali sorangi? Ah, turun ni mana ni? Mana kapang mala kaluku na tellu mi surakku? Aduh. Saya yang keempat ini jatuh. Aduh, kenapa bisa? Tak suruh ka panjat pohon kelapa, nah tidak bisa ka. Aduh. Ini tuh tanahnya. Apa dia nak pawi?